Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Konseho sa Bacolod nagapangayo sang update sa Basiwa Prime Water sa estado sa mga abandonado nga mga deep wells. Talatapan sa DILG Negros Occidental magabukas karon nga adlaw matapos magsira sang pila ka adlaw. Sa balita nasyonal, mga empleyado sa public hospitals magabaton cash allowance gikan sa DOH. Mga manunudlo nga provisionally hired mahimo madulaan sang trabaho. Sa balita international, mga nabakunahan sa China naglambot na sa 1 ka bilyon. Sa balita sa sports, Don Laire versus Casimiro patigayunon sa Agosto 14. Balita entertainment, Arco Melendez magapapili sa Kongreso sa tuig 2022. Samtang sa balita espesyal, aton padayon ng istoryahan ang mga bagay nga dapat may baluan sa mga guests sa kasal. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilog gamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Hunyo 21, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabat. Kagaksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang southwest monsoon kung hangin habagat ang nag-apekto sa gihapon sa Luzon. Ang Western Visayas, lakip na ang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod. Mangin magalumon ang kalangitan nga may laptalap na pag-ulan kag pagparago bangod sa southwest monsoon. Ang baybayon mangin makanay tubtob bulubaskog ang pagdapya sa balod. Samtang ang adlaw na butlak las 5:24 kay na sang aga, magatulod naman las 6:08 karon sa gabi. Ang temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang aton mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Linibo na ka mga Pilipino ang nagakalap. Okay, good morning mga kaaksyon. Maayong aga sa naga-monitor dira sa Facebook kag sa aton YouTube, no? Kag sa ano pangina sa website, no? Sa kay Jingjing de la Cruz sa maayong aga, kay Turco Jongko, kumusta ka na tol? Kay Sol Lama Barnatsa sa Wadi Bacolod, no? Ginagreet naman ang iyananay dira sa Barangay Handumanan. Kag Wensky Lee Morales, mag-aga dira sa inyo, kag kumusta dira kay August, Natnat, abi kay Abi, no? Emmy Esmeralda Dolido, kag kay Joseph Pacifico. Watching live from Mayor's Office San Enrique. Kay Raul Gavile Jr. sa Himamaylan City, kag aragyapon si Ma'am Van Mayo, of course with Dr. Matt Mayo. Kay amigo naton Phil Alonsagay sa may Japan. Kay Arnel Masitas. Ana Sinoro, may agaman. Kag kay Michael June Season. Good morning. Sa kay Jean Buerom dira sa Bago City. Kag kay Teresa Linahak Kayaw, mga classmates ko na. Good morning din sa inyo, no? Sa kay Melinda Montinola. Kag kay Jeanette Delino. Good morning man. Kay kagawad Mila Alit. Maayong aga. Kaya good morning man sa mga katiyaan ko, kag katiyuan la Action Boy. Dira sa may Tugis bala, sa may Pontevedra. Tugis? Abay ko hindi garanan Tugis. Pontevedra pa man ako, no? Tugis? Sa nigaran na iya? Hinigaran na nagali. Ate, sige Kay ka pamatis lag Action Boy. Bisa sa Facebook Live ko galantaw man sila kiss up. Or wala sila kung comment. May greet man kami dabiday. Hindi sila gali mga commentarist. Oo. Hindi sila Commentarist. commentaries, Action Boy. Wala sila, galantaw lang sila kung sang balita. Good morning da sa ila. Kag sa hindi lang sa Tugis, kundi sa Isabela, Cadiz, sa Hinigaran Pagid. Lapta ka mo, no? Lapta kami mo kami na pagwas agana isang Sa mga gatso. naglaptay kami Action Boy. Gatso. Actually dito ko lang nakilala nga meron ako tita nga gat-chat kami na do kay gin-invite kaya pa ko na sang 18th birthday sa iya bata. Kadto kaday sa Manapla day. Tapos siya to kay naglubong kami sa akon nga lolo, mautod sa akon nga lolo. Ang kumpanyar guro.
Oo. Ako medyo Ikaw dyan ang lumbong. nagkumpanya. Sige, nagkumpanya. Kami action ball. Tapos yung mo correction. So, wala. Nagano kami action ball. Tapos, Imagine ko rin ikaw gibla maglumbong. oh, ayun ka. Nakabugat. So, mo to gapon kay siya na ang no nagano bala kumbaga kung nag-host ko may program do siya ang tawag sinagani. MC. So mo na pagambala ano na nga picture ano tanang nga mga apo ay nagkadto kami picture sabi ay apo ka mo. Mo just ay yes tar wala. Sabi ko na pagkaisa ka mo sang napatay. Napugli. Tapos okay, tapos pag ikadua okay tanan niya parinti naman. Ara man ka So mo Japon. picture mo ko Japon. I got you kamo gali. Tita tapos pagka ano dayon pagkatapos sabi nini di nang imo bata nini mo rin tawag sa mama mo. Nini mo rin di na si Dorel. Ay arab ay ikaw gali si Dorel dai bako na to tita nga chat tayo patag kay di ko man siya kilala. Kay first time nung kita ay. Di ka chat tayo pa mi duwa. Di kami kilalahay aga duwa. Kaya mo to dito kami nagkilalahay. Kag dito yung nakilala si Dorel Cabato. Yes. Action! So, dito ako nakita, na first time man na-meet, ang akong tita nga si Dorel man. Dorel Tita man nga niya? Oo. Subasid na Double R lang nga lang iya, Dorel. Dako ni isa lang. Dorel. Dorel ka mo. Good morning lang da sa Good ila. morning. Mary Joy Camero dira sa Hong Kong. Good morning man. Sakay Milko Bello. Hello sa family niya dira sa Vargas family. Sa Isabela. Gapal Huway sa St. Anne Hospital sa Cadiz. Okay. Pilton Lipura. Kag kay Ma'am Luisa Luing Melos. Good morning man dira sa imo. Okay. Kay Ma'am Van Mayo. Good morning. Ano breakfast niyo guys? Wala. Wala pa, Ma'am Van. Ay pa. Dugay-dugay pa. Pero probably, ma-poach egg kami. Ma-poach egg! Di ba? Namin naman poach egg. At saan mo ipares mo sa... Ikaw lang ubos itlog na no? Ala! San Sandigan Divino. Good morning man. Sa standby. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:14. Sa detalye na sang balita lokal. Nagapangabayan sang gunyang panlunsod sa Bacolod sa Basiwa Prime Water nga magpreparar sang report kag ipahibalo sa konseho ang update angon sa estado sa mga abandonado nga deep wells. Ini ang base sa resolusyon ni author ni Councilor Carl Lopez nga unanimous nga inaprobahan sang SP. Nasaad man sa resolusyon ang pangabay sang report angon sa monitoring sang hindi otorisado nga pagkutkot sang groundwater sources sa syudad. Sunod kay Lopez nga chair sa Committee on Environment, ang mga abandonado nga mga deep wells ang ginahimo nga halabuyan sang basura nga maka-contaminate ini sang tubig nga ginainom sang tao. Ginlakipan sa resolusyon ni Lopez ang groundwater ordinance ng syudad nga ang drilling kag exploration sang groundwater ang dapat aprobado sang Permits and Licensing Office kag National Water Resources Board paagi sa Basiwa. Bukas na subong adlaw Hunyo 21, 2021 ang talatapan sa Department of Interior and Local Government o DILG Negros Occidental matapos ipasira temporaryo sa sulod sang pila ka adlaw. Hunyo 11, 2021 sang pasiradaan ang among talatapan tubtub Hunyo 14 apang ini ang ginpalawig tubtub Hunyo 20. Ginpatuman ang temporary closure sa among opisina agon mapatigayon ang decontamination kag disinfection. Sa notisya nga ginpost ang DILG Negros Occidental Facebook page, ginpayag sini nga magabalik na ang operasyon sa Provincial Office subong nga Lunes. Pila sa mga aktibidad sa DILG ang ginpatigayon pagi sa Zoom meeting. Kalakip sa maini ang mga second quarter brown bag session sa Hunyo 17, 2021 may kang tanan sa Local Governments Regional Resource Center 6. Nagpasalamat naman si Bacolod City Mayor Evilio Leonardia sa matag-iya sang resorts kag kapihan sa Barangay Alangilan, kag Granada sa siyudad sang Bacolod matapos magsugot nga sirad-an ang mga negosyo sa mga lugar sa Hunyo 24. Sa statement nga gipagawa ni Leonardia, ginkompirmar sa nga nagpasugot ang matag-iya sa mga establishmento matapos ang consultative meeting nga ginpatigayon sa tong Sabado Hunyo 19. Sa mga pagsinapol, ginpresentar man ni Leonardia ang statistics ng COVID-19 sa siyudad sa Bacolod, kagin paatag man ang sitwasyon sa siyudad sa tion sang pandemya. Sa piyak, sunod, padayon sa gihapon nga nagpanawagan ng alkalde sang kooperasyon sang publiko.
Aprobado na ang pondo sa pagpakayos ng oval sa siyudad sa La Carlota. Sunod kay Negros Occidental, Governor Bong Lacson ang oval track ngayara sa sulod sa National High School sa siyudad sa La Carlota ang himuon nga rubberized. Nagapati si Lacson nga pagi sa pagpatahom sa mga pasilidad, madamo nga mga atleta ang maganahan nga mag-training kag madamo man nga mga pamatanon ang maingganyo nga mag-intra sa patag sang track and field sa ikaapat nga distrito sa Negros Occidental. Iniman ang mangin pinakauna nga National High School nga may rubberized oval. Ang ini nga proyekto ang ginhingyo ni Vice Governor Jeffrey Ferrer sa gobyerno probinsya kag nagabalor sang 50 milyones pesos. Ginmando naman ni Himamaylan City Mayor Raymond Tongson ang inisyal nga pagkayos ang Taytay sumong adlaw Hunyo 21 sa Sitio Lagit, Barangay 3 nga naguba bagod sang Tropical Cyclone Dante sa naligan nga Hunyo 1 2021. Personaling katuan sa alkalde ang Taytay ka naghiginunanon sa mga pumuluyo sa lugar para may buluan kung ano ang nagkaigo nga bulig nga mahatag sang syudad. Sa post sang Mayor Raymond I. Tongson Facebook page, ginpahayag ginahulat na lamang ang pag-abot sang pondo halin sa national kag provincial sa pagpakayo sang Taytay. Ang rehabilitasyon ng kabahin sa proyekto sang alkalde agon mapadayon ang kauswagan sa syudad sang Himamaylan. Nagpasalamat si Negros Occidental Governor Bong Lacson sa Sangguniang Palalawigan sa pag-aproba sang 24 milyones pesos nga pondo sa proyekto nga magatipig sa dunang manggad sa probinsya. Suno kay Lacson, ang Provincial Integrated Water Safe Program ang may tinutuyo nga masolbar ang problema sa Malugo River. Dugang pa ni Lacson kalakip sa Malugo Watershed Program ang 100 hektaryas nga greening program kag 100 hektaryas nga bamboo plantation. Pagpatag ni Lacson bisan si Environment Secretary Roy Simato ang nagainganyo nga magtanom sang kawayan sa mabakante nga lugar. Sa idalom sang Provincial Integrated Water Safe Program kalakip man ang para sa livelihood program nga 100 hektaryas nga coffee plantation. Salamat man ko, Vice Gov, nga ginaprubahan nyo ang isa ka dako na programa no, when it comes to the environment. No? Muna ang Provincial Integrated Safe Water Program. This is worth 24 million for 3 years na ni siya. Atong gina-address ang problema dito sa Malugo River. No? So, this is the Malugo Watershed, and so we will start it this year. Kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Mga empleyado sa public hospitals magabaton cash allowance gikan sa DOH samtang mga manudlo nga professionally hired mahimo madulaan sang obra. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang aksyon balita Morning Edition. Kag para naman sa Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A.
Sige. Good morning dira kay Christine Siloso, no? Siloso, si Christine. Hindi siya Silosa. Siloso giniya. Aaron Sundon Jr. Ay kamarami. Mga pita action boy ay kanami. Michael Jen Season, good morning ko no ihada Dorel. Yes, good morning Maninoy. Duwa pag Japan ka puli di si Maninoy. Balok action boy magpuli lang di si Maninoy Michael June P season. Tanan nga menu nga nabalaan niya ni action boy magtilawan ta. Kaya may hilig Sure. sa Kay cook na siya, chef na siya sa barko. Chef na siya sa barko. Oo, hindi lang ako sure. Pero doon muna. Chef na siya sa barko, action boy. Kita mo mag-plating pa lang siya, mga bongga. Nga. Okay. Friend ka mo sa Facebook, hindi. I Not think sure. that Ako na lang masabat. Kaya doon kadugay, kalawik, overtime, budlay na. so, mga luto, action boy, mga namit git. Pakita ko lang ka lang sa imo. Ginapangay ko na kisang Hindi, actually kita ko. Nakita ko na. Nakita mo. Ate, friend ka mo, Sa kwan siguro kita, sa Sa GC. Sige na pa nga, kung ginang recipe, action boy, ha? May basi pwede da ang recipe mo da. Okay. Oo. Greet niya lang dra, sabi ko na doktora. Greet niya lang dra gali sa Season Palma family sa Purok Brotherhood Sumag, no? Belated happy Father's Day man sa imo, Michael June Season. Ginapag-greet man ni Ma'am Van, si tito niya, Nard Sirera, sa Jansan, Cotabato. From 10,000 Lakes of Minnesota State. Oh, 10,000 ang ilada nga sapa. Grabe ba? Rochelle Evangelista, belated happy Father's Day man sa imo, Rochelle. Yes. Marsky Hirolio, good morning man. Kagramia Garcia is also watching. Good morning dira sa imo, Rams. As Miss Rams, good morning. Yes, sige, go. Si Miss Homa Lumena, Raman siya action boy. And si Still Watching Man from Silay, si Miss Gracia Carreta, Corvidalia, Maria Teresa Hopelenia. Sige, hello lang sa apo ni Ana Sinoro nga si 30. Kag sila ni Jane kapamati, salamat. Yes. Evelyn Lipomaseno, good morning, have a nice day. Kay ihada mo action boy, Maria Rivera Murayama. Good morning and belated happy Father's Day dira sa imo Maninoy. Greet ko lang akong Mama Marjune Rivera. Happy birthday! Ay, Mare! Sa gwapa ko nga Iloy. Happy birthday. Mare! Kaya, Di kaya, dako mo kundi, Mare ko si Marjon Nuna Rivera. Kusta? Yes. Sabiton malang kuno karon ang pato to action boy. Nga buhi. Pato nga buhi action boy. Ikaw lang bala luto. Nagligad lang doon ng June, sa to, 18, nag-birthday man si Kwan, si papa niya, si Pareco Anthony Rivera. So mga June sila galitanan. Sige. si- Kaya, ari na nga pangita mo kaginaw si Tito Alex Monteza. Ka nagkumpanyar pa Pasensya, absent sa first portion nyo. Wala gidyo problema, Wala problema. Tito. Oo. Tito. Kaya, sino ni? Solama Barnacha. Sawadika, Bacolod. Greet ko lang family niya sa barangay Hanjimanen. Namin the black siya. Di ba nakadumdum ko na sang drama nga Hanjimanen. Sa usa ka awit. Ambahanon. Awit na yamon tiya sa Cebu na siya. Sa Cebu. Kaya mo nang pamatiyan sang lola ko sa ko sa Mindanao. Doon naman ko na yung hamdumanan sa isa ka ambahanon. Diya awit to ya. Awit to sa inyo, ya. Okay. Nathan Borromeo, good morning man. Ang sawadika to bala din gali sa Thailand. Thailand. Namin adabla action boy ang mga tela sang bayo nila. Magpuli gali si Sir Sol. Ang malo niya ako mapadala ko bayo. Hindi ni siya Ang padala bayo. Hindi ni siya babae. Aba si babae man, si Ma'am Sol or si Sir Sol. Kadaw babae, kay lalaki ang profile picture na. Namin na siya action boy. Mga tahum. Okay? Go! Kasi malalaki guro na, babae guro na. Ba, Kasi siguro. Sulita na siya. Sulit, hindi ba rin Marisol? Bongga. Corey Vidaha, still watching sa Kuwait. Kag belated happy Father's Day kuno halin kay Elizabeth Garde. Giselle yes. Ramos. Tamyaw niya lang, miga niya si Vivian Abelio. Si Giselle Ampon galit sa Mamaylan City. Sige. Jinky Dialagdon is also watching. Richard Daid Pacheco. Si Alex, bago lang nakabate, nakakuan.
Nagwala sa kabalik, pero kadamo-damo na siyang napatamyaw. Gani. Si amo nagyapan na sa limang bana. Good morning. Good morning. Sige. Tanan-tanan nga members ng EFC. EFC. Si Dennis, dula ko pa ba check si Dennis? Ara na siya. Ara na siya sa Balo kag balakhuon pa na sa kana perde ang Brooklyn Nets kapon. Dito mo man ang team mo agapon. Amo na? Amo na Brooklyn man Di perde ka mo. Perde kami gapon. Amo to gapon. Malas gid eh. Amo. Pag damihan mo ko kay tito mo ko na, Antito Kumpo. Tito Kumpo. Anong galing nagdaog gapon niya? Milwaukee Bucks. Milwaukee Oh, Bucks. ti So, mga team nga baskugan sa mga nagliliga, wala Nakaladula. kasulod, no? Nakalapit ti. Ang ako niya Golden State Warriors. Dugay na to ya. Daog man na sila o pierde, action boy, Golden State ni Gyapon niya. Ang Lakers, why naman out naman, dugay na. Sige, standby na sa mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Philippine Standard Time, 7:29, sa detalye na sang mga balita national. Paghahatagan sang cash allowance ng Department of Health ang mga public hospital employees. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ginapangitaan na sang DOH ang pondo para mahatag ang nasambit nga allowance. Dahil nga una na nga ginpain ang pondo para sa allowance sa mga empleyado apang ginhimo nga repurposed sang DOH para ipambakal sang COVID-19 test kits. Sunod kay Vergere, magaserbi ni nga transportation, accommodation kag meal allowance. Nagahinyo si Vergere ang pasensya sa mga public hospital employees. Suno pa sa iya, ginkuha sa DOH ang pondo bangod wala gilayon na panagtag sa ospital ang kwarta base sa mga pagsulunda nga ginakailangan sundon para sa procurement kag fund utilization. Madamo nga mga provisionally hard teachers ang ginakangawaan nga madulaan sa trabaho kung magapabilin nga isa sa mga requirements sa licensure examinations for professional teachers sa pihak sa COVID-19 pandemic. Bangod sini ginahingyo sa Association of Concerned Teachers sa CONAC Party List Representative Franz Castro ang Kongreso nga talakayan ng House Joint Resolution number 39 para sa suspension ng requirements sa mga provisionally hard teachers nga dapat makapasar sa LEPT sa sulod sang 5 katuig sang silang ginbaton sa trabaho. Ginpahagman ni Castro nga wala man sang kasiguraduhan kung madayon ang licensure examinations for professional teachers sa maabot nga bulan sa Setyembre bangod sang pandemya. Dugang pa ni Castro ang kontrata sang sini nga mga manunudlo anatalana nga magtapos sa bulan sang Hulyo kag mahimo nga madulaan sila sang trabaho. Agud masiguro ang kaluwasan sang kada isa, ginaplano sang manubo nga panalgan sang Kongreso nga lunsay mga fully vaccinated lamang ang tugutan nga makatambong sa katapusan nga State of the Nation address ni Presidente Rodrigo Duterte sa masunod nga bulan. Sa Hulyo 26, gintala na ang katapusan nga SONA sang Presidente sa Batasan Complex, Quezon City. Sunod kay House Deputy Majority Leader kag First District Leyte Representative Martin Romualdez,
Bangod may pandemya pa, kaangay sa gihapon sa ito nakaligad nga tuig nga blended nga kombinasyon asang physical nga pagtambong, samtang iba naman ang magapartisipar paagi sa Zoom. Suno kay Romualdez nga paagi sini, magataas ang vaccine hesitancy kag magadamo ang magapabakuna batog sa COVID-19, sa din posible man nga magtaas ang kadamuon sa mga magatambong sa katapusan nga sona sa presidente. Samtang ipabilin man ang pagsuksok sa face mask kag social distancing bilang kabahin sa safety kag health protocols. Nagapati si Senator Panfilo Lacson nga hindi na kinahanglan pa sa gobyerno nasyonal sa dugang nga pondo para sa pagbakal sang bakuna sa mga minor de edad. Sunod kay Lacson ang 25 bilyones pesos nga pondo para sa bakuna sa mga minor de edad, ang kalakip na sa 57.3 bilyones pesos sa ginutang sang gobyerno nasyonal. Dugang pa ni Lacson base sa datos sang Philippine Statistics Authority o ang PSA 30.47 bilyones pesos lamang ang kinahanglanon na mabakunahan ang 68.2 milyones ka mga adult Filipinos sining nga tuig. Paglaro pa ni Lacson bisan pa nga plano bakunahan sang gobyerno nasyonal ang 83.8 milyones nga individual, yara lamang sa 37.37 bilyones pesos ang kinahanglanon nga pondo sang gobyerno. Suno pa sa senador, ini lamang nagapamatuod nga ang pondo sa pagbakal sang bakuna sa mga adults ang mas manubo sang ginutang sang gobyerno kag may nabilin pa nga kaigo lamang sa kinahanglanon nga pondo sa pagbakal sang dugang nga bakuna. Nagapangita na si Senator Richard Gordon sa iyamangin katandem sa 2022 elections. Ginpahig ni Gordon, mayara sa mga individual ang nakig-negosasyon para mangin iya vice presidential candidate kag ilay naginalantaw kung mabaton sang publiko. Kaangay na lamang sa nagpapili siya nga ang iya katandem si anay MMDA chairman kag karon Congressman Bayani Fernando. Bagod nun sa maayo nga leader kag implementers, rason kung nga kung nagdaog sila, mapadayon sa busy ang iya sinina umpisahan na. Apang sa karon paran sa gihapon nga natun-an ni Gordon ang posibilidad nga pagpapili sa 2022 elections bilang presidente. Ang senador ang una na nga nagpapili sa 2010, apang napierde siya bato kaya ni Presidente Benigno Aquino III. Si Gordon ang chairman sa karon sang Philippine Red Cross. Nagapanawagan si Vice Presidente Leni Robredo sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte nga maghatag sang bulig sa mga probinsya nga paday nagasaka ang kaso sang COVID-19. Sunog kay Robredo, isa sa yabi agon mapunggan gilayon ang kaso sang COVID-19, among mas madamo nga COVID-19 testing kag pagdamo sang supply sang bakuna sa mga lugar nga ginakabig high o kon moderate risk areas. Dugang pa ni Robredo, hindi lamang sa Metro Manila ang area of concern sa karon, bangod kun basehan ang datos apektado sang pandemya ang bilog nga Pilipinas. Ginpahagman ni Robredo nga daw guba na nga plaka ang opisina sang Vice Presidente sa sulit-sulit nga hingyo sa administrasyon nga duga nga testing. Ang ato na panguna nga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang Good morning kay Nathan Borromeo, aton kunong isda sa West Philippine Sea. Yes, I completely agree. Galing kayo daw hindi mag-away aton gobyerno no?
Anyway, happy anniversary kuno siling ni Action JM. Happy anniversary man Action JM. Anniversary subong adlaw. Anniversary ya. Anniversary mo man kuno niya anniversary na ni Kung Action siya JM. na. Siya, anniversary nila ni Kino Gibbs. Kino Gibbs. Kino Reeves. Keanu Reeves na yan. Keanu Reeves na yan. Hindi mo. Wala na to ya. Why na kamo ni Keanu? Ano kala? Reeves pala. Reeves. Why na kamusta? Why na kamo ni Keanu Reeves? May angel. Ay, by God's gift. Gali. Sorry. Ahay. Mayo kay may God's gift na get kita tanan. Ikaw ya may God's gift ka na. Oo, kadamo, syempre. Okay lang kuya. Oo. Basta ikaw ya happy. Every Sunday ka ba may God's gift? Basta ikaw ya happy anniversary. Thank you so much. Anniversary Action JM. But singon 1 year. Hindi man sari kay natamarang ko yung magtamyaw sa mga mansari na ha. Kaya mga weeks sari. Sige lang kay biro ko sa on-air bla karon. Maleficent Maldives. Grabe nga ngalan ba? Wow, do katahom. Maleficent Maldives. Asa may hirap lang Maleficent, abi ko ane black kung daw ka mga ano ba ito ka horror daw muna gali. Hindi gali ano. Namin sa story. Abi ko lang horror ati. So natama ko ra kalanto memorize ko na ganing ginhambal ni Angelina Jolie. Angelina Jolie no. Ay si Ma'am Van gali Milwaukee sa iya. Te ako ya Brooklyn ko gali perde ko. Sige lang Tay mangita ka naman bago mo nga team actually. Feeling ko Phoenix naman ko sini. Phoenix. Hindi kay ko mag-encounter ang west kag east west go na iya mo. West kay ja perme. Wala kay jaga east ya. Wala ko ga east ya west go na iya. Ti guro mga Phoenix ko magdawag ang Phoenix. No? Sakay Otay Benedicto, tamyaw niya lang si Norbing Hinobata. Diding Alojamiento, Remar Halyasgo. Sa Sitio Lupa, Barangay Sag-ang, La Castellana. Che Zamora, kagay Stella Maricelis. Good morning sa imo, Mayak. Mayak. Ikaw ang nagkatawag siya mo, diba? Ako na iya ang gitagaan sa authority. Kag sang nagpanawag na permiso. Nga magtawag sa kay Stella Maricelis nga Mayak. Martin Aliling, good morning man. Hindi ni Stella Maricelis, duklon ko ni sakron mo. Archie Iwarata, good morning. Sakay M. Saboso, good morning dara sa imo Ems. Kag si Attorney Doug Pandan nga siguro nagakatulog pa subong. Pero nagapabilin nga kapamati. Pinakabaskugan. Nagapabilin nga pinakabaskugan nga abogado sa Negros Occidental. And soon to be Negros Oriental kung magbukas ng border. Gabi, dumapaos na ko sang sigamba. Duway ko kabaton, komisyon na linsiya. Gani. Komisyon. At kumusta sila kapo na? Kalain. Asang Sabado? Ilan 3 pesos pabiyan niya? May sila may sports. Sports. Pila sanay. Nilda Yutes, kagay Lolit Atos Digayo. Good morning. Hindi galit team ni Ma'am Vanya ang Milwaukee. Neighbor na nila galit. Okay. Kaya Milwaukee, aran na sa Wisconsin. Ikaw ba Wisconsin? Ang muna siya dapat. Wisconsin. Hindi ko Wisconsin man. Very Bisaya. Wisconsin. Ato na to pala Wisconsin. Alain doors. Ato na to pala si Kwan, si Charo. Si Miss Charo. Dito Ato sa siya. Wisconsin. Ano kaya pwede yung subong gani? Court. Court? K-O-R-T-E. Alam naman korte. Ay, hindi Kaya wala I. Court. Court lang siya. Charo Bindanillo Court. Doon ka bongga. Charo Court. Doon ka bongga. Sige. Si MJ Minerva. Good morning from Minerva family. Ginagreet niya si Mami Ems. Okay. Aboso. Ay, MJ Minerva. Siya mo ni si Kwan? Si Mimi? Hindi Mimi Martinez na iyang tita. Martinez nagli si Tita Gla Mimi. Tanda iba lang. Gabaton kasang habon nga halin sa iya po. Amin kitpadala si Mami Ems kahabon ngaling kay Tita Mimi ni Eden. Way ginatag sa ko ni Eden. Way ginatag. Siyempre, ba siguro may di ba sila yung tagaan niya? Kalai. Aga bugtaw nagali si attorney. Oo. Nita sila lunch ni Sir Edwin Pineda. Okay. Lunch para buwas na?
Oo. Okay. Para buwas na siya. Kuha na ng, ng seafood. Yes. Ay, bugtaw, bunga. So, galibot nila sa mga kasifoodan. Kasifoodan, yes. Mayroon nga pa seafood hopping kay Mommy Ems and Attorney Doug Panda. Sila gali ang ang marketer. Market, yes. Marketer. No, sila ang market sa food for tomorrow. Tomorrow ina? Susulit. Tomorrow gani. Tuesday. May gani kayo buwas kay may kasal. Subong pala. Oo, may hindi kaya makapanyaga. Di kaya syempre may kasal. Kaya nga atinan. Atinan. So, buwas ka. Actually, yung schedule, gina siya. Kaya kabalo kami nga may, kasal. May subong, may kasal ka nga. Kag isang specialty, buwas man ng duty na Action Eden. Gani mo. So, buwas gina siya. Sa akin, day off niya. So day off ha? Hindi day off. Day off. Kaya ang day off, with pay na siya. Kung kasi day off, wala siya. Kung day off, why pay? Kung day off, with pay. With pay. Pay mo, off. Pay. Day off. Wala, sige. Hindi yung pagkamuna tapat di karan, boy. Tapat kita di karan kay ma. Bangs ko man. Wala balaga akong bangs subo. Wala ka cooperate. Yawan ako mo na gapala gid siya gabalik so imo nga bang sa uncooperative. Oo, very. Nga banks man. Sumuot dan ta pag-igadjar. Uncooperative kung gusto hindi ka member sa kooperatiba. Wow, so nice. So meaning hindi ka kabaton, hindi ka ka-loan. Hindi ka kala. Cooperative. May kasang nanang ginablang dividendo. Dividend. Dividendo. Hindi sa dividendo, sa dividend gidya. Kung banks mo ko-cooperate, hindi uncooperative. Kung uncooperative, hindi ko member sa kooperatiba. So, wala ka din. Kalayo ako. Sige, hagid boy, di. Kakapoy sang... Kakapoy sang adya. Sang ino, makapait na sang beer. Gali. Kapoy. May lagi nakaapas ka no. Siling ko, abi ninyo ko nami lang yung inom. Pero pinapait. So, muna ang bangso na sa akon nga sawa nga siling ko, di ka mangagig mag-inom ko. Kaya abi mo nami lang to. Pait dayay. Hindi ko dapat maluoy ka pa sa akon. Kaya ginaagwanta ko ang pait. Agwanta ko ang kapait. Ang sabat sa akon, yung kaga. Siling kagid. Ang ka-GG mo Ka-GG, o mo bla. Sige, tanbayan na sa madugang nga mga balita. Kag sa detalye, balita international na labot na sa China ang pagpangbakuna sa 1 bilyon ka doses ng COVID-19 vaccines. Sunod sa National Health Commission sa itong Sabado, may 20.2 milyones ka doses ang ilan na bakuna sa mapumluyo kag kahapon Domingo. Nalabot na nila ang 1.1 bilyones nga nabakunahan. Nakaligad nga semana may 20 milyones ka doses ang ilagin bakuna sa kada adlaw. Gikan sa anay 4.8 milyones ka doses nakaligad nga Abril kag 12.5 milyones doses adtong Mayo. Bangod sa mga kadamuon, nalabot na sa pungsod China ang herd immunity sa masobra 1.41 bilyones nga populasyon sang China. Balita sa patag sa pagnegosyo, karon pa lang amat-amat na nga nagabakal ang karne sang magnubo na liwat ang presyo sa baboy halin 400 pesos kada kilo. Sa karon 300 pesos lang kada kilo ang pinakamunubo nga presyo sang liampo kag 310 naman sa Kasim dito sa Metro Manila. Ang kabangdanan nga wala para pasakas ang presyo sa ila baligya amo nga ang iba nahadlok nga madulaan sang benta.
Amat-amat man nga nagasaka sa 5 ka pesos kada kilo ang presyo ng baboy sa merkado. Samtang ang aton nga foreign currency exchange rate, US dollar 48 pesos kag 44 sentimos, ang Singapore dollar 36 pesos kag 2 sentimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 23 sentimos. Kag sa ato naman nga balita, entertainment, plano sang aktres nga si Aiko Melendez nga magpapili bilang congressman sa ikalimang distrito sa Quezon City. Sa Instagram account, ginbulgar sila nga madamo sa iya kasi manwa ang nagaduso sa iya agud magpapili sa nasambit nga posisyon. Dugang pa sila nga siyam katuig na siya nga naging konsehal kag mapabugal na niya ang iya mga eksperyensya. Luyag man niya nga magtaas ang iya level sa iya paghatag sang serbisyo. Sa balita sa sports, ginanunsyo ni Filipino boxer Nonito Donaire ang enkwentro sa pariyuman nga Pinoy boxer nga si John Riel Casimero. Gintala na ang WBC kag WBO Bantamweight World Championship fight sa Agosto 14. Gina-finalize ang duha ang venue sa hampang nga mahimo patagayunon sa Dignity Health Center sa Carson, California. Sa di madamo nga Pinoy ang nag-star. Madayon ang hampang matapos nga nag-atras ang Cuban boxer nga si Guillermo Rigondo nga awayon si Casimero. Balita espesyal! Alright! Energy Action Boy! Happy Monday! Happy Of Monday! course! Ato balagi na sa business na bagi nalawag nga presyo sa baboy. May ito Manila nga presyo ya ha. Oo. Ito sa Bacolod, kasi Negros, lain niya barato. Lain Barato yun mo, no? Sa Metro Manila, di mahal kay may ASF to kabay. May Duta. some areas sa Luzon nga may ASF. So, kalabanan, gakuha sila sa mga provinces nga wala sang ASF or Kaya naligan, African. nakabakal ko yung karne daw sa baboy daw. Pila man, 250 daw. Ang Something kilo. naman na, Odo oo. mo na 250. Okay. Sige. Sige. So, sa atong balita Special Action Boy, padayon ng testoryahan, inibilang mga bagay nga dapat may baluan sa mga guests sa kasal. So, timing gid kay mamaninoy ka sa kasal. Oh, sa kay Ruth Mark kag Rita May, no? Di palubos ni si Di Ross Mark. palubos. Kasal nila sa mga Okay. Sige. masulod na sila sa medyo magamu nga pangabuhi. Wow. So anyway, congratulations and best wishes. No? Kao naman sa Action Boy Let's May tanay ko nakalakat ko to kay Jenny Sulgon, kay baklang ko sila paho. Wow. Anong kon? Kaya din niya. Kaya nagalantaw siya. Kailan kayo wala kakapit. Ay, Tingnan lang ko. pag pinagabot ang paho. Ano ang paho? Pang slice on. Ito kagipakaon sila. Ay, kalay. Sige. So, sige Action Boy. So, Ari, atong sa mga nagliligad, ang RSVP, meaning to respond. Okay. Manabala, mag-reply ka. Respond is over play. Oo. Nagbala na. Respond is a buffet. Makadto ka or hindi. So, Confirm ka. kung hindi ka magkadto, pabalon mo. Oo. Kung magkadto Hindi ka ka, magkadto lang, tapos may bit-bit ka pa. ha? Di ko to, may bit-bit ka pa. Oo, Di ko to bala. Di ko to, kinunuya ko bala. Di ko to. Yarap lang mo na, no? Per plate, ina. Nayangap kaga nga mo na nga style Action Boy, pang ano na ya, pang pang bukid-bukid nga area nga. Hindi bala kay kung hotel, kaya subong mag-ano daan niya Action Boy, Per plate yan eh. Oo, per plate ginayate kung sa mga areas So kagi kaya kasal yang ang kananaya may second batch, may third batch. mo na. Oo, kaya ang first batch maunas lakaon danay, no? Usually mga manino na. Tapos lato na ng pinggan, kaugasan, tapos yung second batch na kulang pinggan. Tudaw Action Boy. Ako daya. Kaya agi ko na yan. Kinugasan pang pinggan. Ugasan ng pinggan nanay kay para sa dason nga batch. Ato yung dog lang ulat lang Ay, yung second batch. tita, ni nagdala ka paper plate mo. Panakaon ka una, of course, maninoy ka. Maninoy. Tinakaon ka una. Kaya bisan hindi ko yung maninoy, ginapaunag ko na yun. Wow. Kaya ba sila ba si masupay siya? Nadaga pa lang lapsi na sa ganda mo na. Kalain. So, next Action Boy, di na ito gina. Aryo, kung wala sang plus one, yung nakabutang, bala Action Boy sa Hindi ka invitation. magdala. Yes, you need to ask gid sang couple first before bringing sang imo dra nga sino man daop doon mo. Pwede Tapos ka sila mag- hindi kaigo sa ilang nga budget. Correct. Pwede ko madala nga ang amon nga barangay council. Council gid talon mo yaro Ay, araw. loga. Pagkasal ka, loga. Nang umakadto ka tingko sang kasal mo nang pwede ko madala ang bugos nga barangay council. Kundi ko ako na ng Manila yung tanan. Including sa mga BHW.
kag mga barangay tanods, ay kalalain dalapigin. So, tanan-tanan na lang. So, man action boy, ask mo gid anay kung may plus one. Ay, kung wala sang plus one. Kung pwede ko madala si Amoni. Oh, i-ask na mo nga ihada kung pwede mo ko madala. Ihada, pwede ko madala. Ihado. Si Ihado, gid kayang Ihado. Ihado, pwede madala si Action Dora. Sige mo ko tas. Sana ako nating bit-bit sa imo nga ano daan na kayo sok-sok maron barong. Bongga may lang kay rose gold ang ilang ano. Dubalik ka mo nga mga manino gin require nga mga barong. Ang rose gold. Old rose. Mayroon man rose gold. Rose gold sige. Hindi siya familiar sa mga color. So next action boy, Ario. Kung ihambalon ka ko no, hambabi kay mera mga ihada mo bala kag ihado sa kasal. Hambalon ka nila, di ba ginalawag na kung sino gusto pa hambalon? Speech? Oo, dapat mahambal ka gid, hindi kayo malakat-lakat kay CR yung mga matawat. Magluwas sa magpining na ba sa patang ka CR kana asta pag sa speech ato kapag ito sa CR. Tapos sa mo na. Tapos ang lutong na matapos tong nang balanay ka mo pagwa CR. Oo, meron pagambal nga, mahambal na si Marino. Bahan nila ihada manghikon. Di ba? So hindi ako kamo na karon ha, basible pa speech ka bala nila. Ako yung bisa katulog ko pag pukawon mo ko pambalo, Sige, mambal ko yan. duman ko to sa una, do ka, sa nagliga, do ka salto ni Action Bus, nga, ay ako gidya. Nagkamo ka man na? Waya, wag ko Pambalon? to Ay, din to yung event, yung ba? Like, mo ka lang din. Sa prayer, guro na yan. Sa prayer? Sige, let us pray before kuha ng si Action Boy. Pwede ako gid. Sa kandahan mo, ano. Sama na siya. So, ang ano man Action Boy, kag ang message, mambala nga daw ka, fun and do ka ano man makakuha man sila sa hindi man boring nga sa ano daw ka witty kag funny pero may lesson sila makuha. Hindi kayo manago magtawag si mo nga mas speech si mo na lamisa bala. Cover ka sa lamisa bala. Pero ando last speech na tapos hindi ka na mag-sermon. Ay hindi ka diyan mo na ya. Okay? So, sige. So, next action boy, don't be late. Sa kasal. Oo. Kasi hindi pa sila magpakasal kaya way kapaya. Namo na ginaulat ginang maninoy kag maninay. Yung sa pare niya, masugod ta. Yung sa pare niya, dali lang kay si Maninoy Dorel, way makabot. Kalain. Kasi syempre, kabalo ka man sa area mo nga daan kung traffic, amo nang oras or hindi mong. So, dapat ma-advance ka na. Mas mayo pang advance ka ato ka na itong daan, bala. Early ka. Sang saya, late ka. Kahit syempre, kuwara na sila tanan sa sulod sa simbahan, ma-eksena, kada ilakat-lakat. Di ba? Do ka paguba sa program. Okay? Kasi syempre, magbanalikid, gina yung mga tao, yung sino na nagsulod. Do ka mo na. So late. Late siya. Basi bla mabalikid, gina mga tao ka, basi ikaw, blagulpi, magsingkit, itigil ang kasal. Diba? Bongga. So, next action boy, Ariel. Itigil ang kasal. Bakit? Let's start from the beginning. Start natin sa beginning. Walang kobot. Start natin from the start. Hindi ka start in the middle. Hindi. Start from the start. Yes. So, next action boy, hindi ka kuno mangin KJ or Killjoy. Siya. Kung inatawag ka bala nga maghampang bala, di ba mayroon man na singles game or couples game. Hindi kaya. Intra ka. Sa magbisa sa mga throwing o bouquet lang. Oo. Balo ka nang panawagan, mga single, kabalo ka laon ka, hindi kayo mag-intra. Intra ka na kay single ka. Ang laon is considered as single. Yes, of course. Intra ka da. Dason ka mag-abo isang bouquet, hindi ka mo yung magpalalagyo. Oo. Wala ka nagsalo. Magabasa ko, hindi pa ready yung pakasal. Ang iba niya sa iba niya country, gay nagaway na yung mag-abo isang bouquet. Andrea, pag abos ng booking, kasi ang booking, ito paano yan sa salog? Kaya wala may masalo? Kalain, dapat may masalo. Okay? So, last is, if you're not the bride, don't be a diva, connection boy. Arab lang invite ka sa kasal. Don't be a burden sa couple. Like, halo ko di ba dress day? Tiya kami pa yung problema sa dress mo. Dahil wala ko di ba inugpliti sa imo kasal. Diba? Ano ka mo na? Hindi pa kayo mo sa inugkagalas doon? Oo, amo na siya bala. So, kay damo na sila ginapaminsan na action boy mong. Ako kagi ko na yan, kaya pagkakasal sulat. Damo, kung mga kuhan nga inugpliti, paplitihan mo eh. Ote. Para lang mag-attend. Grabe nga burden ang imo. Para lang mag-attend. Para lang mag-attend, paplitihan. Pero dapat, ni Sinong Boy, bisan tulog ko nung news kayo. Bisan tulog ka news. Oo. Bongga. Anak ko na yan, tulog ko, sige siya. Action, radyo, Pilipinas.
Tindiya mo. Tanda ya? Tumo ka na. Ginagawa ka lang rin. Stoy. Magani, Wala, balita wala mo. ka lagi itong paros. Kasi Action Radio Philippines Standard ka. Tulog. Okay. Gindaman ka gali. Ah, Aso mo daman. na ha. At least may na-learn ka Action Boy kayo ma-attend ka daan karon kasal. Okay, kadali na si John Taylor, Next Ah. anchor, please. Ha? Sige, Sige, John. John. Okay. Sige, John. Bye, Kaya John. kadali ka, bye. Standby sa Action Hotline, Action Art Tayhupon, ang inyo diringan news team. Action Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.